Dawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr-aq saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawf nymr-anr jawrluf ma. Iqnan guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq-euq garkawv tafler-awr nae, jaceuq deuvma 1-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu laer kurcawq mawf nya. Nawr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, laqkhaq caer caer yawdaef daef mawf mya laq? Laqkhaq caer caer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lof-aer aqjox-aer daefnya la laer, jaceuq deuvma 1-anr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq jeq anr-eu mae. Ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer aernar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq maqmr paq-aer ghae-eu jeq-anr maqmr-a. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1 aer-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv-eu maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Haeq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq heu smr jeq maqjanr-a jeq. Tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu deuq-eu nuirduq-anr maqnuir-a. Teumirnae aqdui laqkhaq caer caer daef mawf nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, maqmr paq-aer ghae-eu jeq aqjeq-a laer siqnya taef-aer maqngeur-eu, maqmr ni yaghaq ler nya de. Guiqlanq huiq-eu laer aer-eu heudawq aqjeq laer aermawf la? Aqjeq laer aermawf la laer aernar, guiqlanq huiq-eu laer aer-eu heudawq-aq, laqkhaq caer-eu laer aermawf-a. Nuisar of-eu laer aermawf-a. Nuima zifdan ni ghae-eu laer aermawf-a. Nuikhanr shir shir-aer daef-eu laer aermawf-a. Nuima tmqjawv ni zifdan ni ghae-eu laer aermawf-a. Teumirnae nawr laqkhaq caer caer daefmawf nar, tsawrcawv-euq maeqbawq-anr taqcan tae. Iqnan mirtsaq-eu naef saqdaq-eu maeqbawq ghawqmyani jav, aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler nae khawf, nar mrbanq mrlaeq luf-eu tsawrhaq deuq aqyawf ha naeq-aer bi yawf cawq ni cawqlar. Hae, yawf cawq-awr nae tiqpov navnav mr-eu taef-aer maqngeur-eu, iqbax mrzaq iqbax mr-eu tsawrhaq pyeuf-awr shaevdzeuf urler-awr nae, iqbax maqmr deuq-anr par uir nya siq. Yawjeq majeq aer ma. Yarkhawf maqdawr-eu khoer, dawr hawsher, dawr hawsher. Maeqbawq bif-eu gargeuf nar, hae, can-ir shaw-iq mae. Nar, dawr-eu tsawrhaq deuq nae dawr dawr-aer yawf-eu taf nar, iqbaxzaq-eu garma-anr yawf shaw. Nar dawr dzaw shaw-euq nar, aqjaf jaf-eu nuirduq-eu nuir-awr nae, aqjox nga aernar, maqdawr-eu deuq-anr paraer doer nya siq. Aqli maqngeur nga. Hae teu mae. Arsaq saqlar ngae-aq, yakhawf jirbaq yabar maqmuiq maqshawr-eu jeq-eu zaqkhav pyeuf-eu ardanq bae ngae-aq, cantsaev-eu taef nga. Cancanr cantsaev nya laer yawf-ir shaw. Yawf-ir-awr shaw-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, nuir puir taq-awr nae, khoerpaw pyawqler taq-awr nae, aerkhawf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq, maqtsaq maqdawr-eu garma-anr maqcan-aer, maqyawf-aer maqnuir-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, maqya mr-eu mr paq-aer maqghae-eu aqjeq la laer siqnya-awr nae maqmr ni yanrpanr-awq. Teumirnae, ardanq bae-eu jeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, maqmr paq-aer ghae jeq aqjeq la laer siqnya-awr nae yanrpanr-eu mae. Aerkhawf teu taef-aer maqghaq, nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq huiq-eu laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, aqjeq mr-eu tsaqla laer siqnya-awr nae yamr-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 1 deuvzaq 2 lafkhoer aer-eu, aqyawf Yaqve Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqtsaevler ni aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziq dziq-eu mae. Guiqlanq huiq-eu laqkhaq caer-eu tsawrhaq aqjeq-a jer laer, Yaqve Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqtsaevler ni dzardziq dziq-eu mae laer aertaq-euq mae. Haeq heu mae. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, yawmuiq jeq mr paq-aer ghae-eu 10 jeq yar jeq jav mae de. Aerkhawf, 10 jeq yar jeq jav-eu taf huiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqjeq la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu, yaerdawq-anr dawqpae taq-eu, yaerdawq-anr laqkhaq caer-eu, yaerdawq-anr dzardziv dziv-eu, yaerdawq-anr dzardziv dziv khoer uqcif nanghanr maqtsaevler ni dzardziv dziv-eu. Haeq teumirnae, aqjeq aqjox ghae-awr nae laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeufnya la aernar, ghaq bif mawf mir-a. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer ma laq? Miqyaer-euq dawq gui gar, Miqyaer-euq dawq narhaq gar, Miqyaer-euq dawq dzaw sawr gar laqkhaq caer ma laq? Haeq teugar nae ardanq bae-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-awq. Dzardziv dziv-eu aernar, aqmawr ner aqnyoq lawr, nanghanr paw gav dzaq-awr nae uvlav nar, uqcif tawq paw laer yawmuiq par narhaq nar manr-eu gaqlar de. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer nar nyiq tiv tiq tiv aqjeq janr la aernar, dzardziv dziv-eu noeqpov noeqlav dar. Miqyaer-euq dawq heulof aertaq-eu lof ya laer, maqhaw ni noeqtaq-awr, maqhaw ni noeqtaq-eu taef-aer maqngeur, aerdzaw-eu taef-aer maqngeur, guiqlanq shardawq bipyeuf lar, guiqlanq shardawq bipyeuf lar taef-aer maqngeur, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq bipyeuf lar, Miqyaer-anr jaceuq dawq bipyeuf lar taef-aer maqngeur, aqcawq-anr ghaq bif-eu dawq bipyeuf lar. Haeq teumae, dzardziv dziv-euq nar dovlar-eu jeq, dzardziv dziv-euq nar dzar khoer mawrdo-anr shiqshaq ghaq pyeuf-ir-eu, shaevdzeuf pyeuf-ir-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq noeqpov noeqlav lav-awr dzardziv dziv ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq teu aqdui shiqshaq ghaq shaevdzeuf pyeuf-ir-awr nae, aqdui-euq daefjeq daefkawv pyeuflar mae. Sanqpaq Yeqsur aqjeq-a laer, Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 aertaq-euq, ardanq bae ngae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer Miqyaer nae jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Teu-aq deuvzaq 1 de. Deuvzaq 14-anr aertaq-euq, dawq khoer shiqshaq pi-awr daefle-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq nawq-euq shiqshaq bipyeuf lar, khoerlof aqjox pyeuflar nya la aernar, tiv, yaerdawq-anr laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Daqbir-aq, arnavni noeqpoeq-awr noeqmuiq-eu nga aernar, byaq-uir navmaqtser coer-awr, shuir navmaqtser poeq nya laer laqkhaq caer-eu mae. Khoernar nyiq jeq tiqjeq-aq dzardziv dziv-eu, noeqpov noeqlav lav-eu, smr tif tiqjeq-aq dzardziv dziv-eu khoer, nanghanr paw taef-aer laq? Maqngeur-a jer, uqcif paw jir. Uqcif paw tiqkhaeq taef-aer laq? Nanghanr paw tiqkhaeq taef-aer laq? Maqngeur-a, uqcif nanghanr maqtsaevler ni laer aertaq nga. Teumirnae Miqyaer-euq dawq teu noeqpov noeqlav lav-eu sharnoeq sharsawr-eu teu uqcif nanghanr maqtsaevler ni, nawr dzardziv dziv ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar mae laer Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq uqcif nanghanr dzardziv dziv-eu aer ngae tiqjawr uqcif ngae beu, yawzanr ngae, tiqjeq noeq maqdov ngae, Miqyaer-euq dawq-anr noeqkeuv-awq. Yawbya ngae aernar, laqkhaq caer ngae, uqcif paw yawzanr ngae aernar, jawrsar maqdov ngae, yawbya ngae, jawrsar dov ngae, uqcif paw maqmuiq-eu jeq keuvle ngae, yawbya ngae, yawmuiq jeq keuvle ngae, aqgeu ngae yaq-anr maqkaq, uqcif nanghanr yawmuiq yawdoer yawshaq yawsar aqgeu ngae maqkaq, Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-awq laer khoernar, arsaq yawmuiq paq-aer saqnya taef-a, muiqlar sanrlar taef-a laer Miqyaer Yawrsuv-anr sarjax dzaqnaeq-eu lof-aer, Yawrsuv mrcaw ngae, arsaq yawmuiq paq-aer saq-awr nae Yawrsuv aqjox aer-a laer siqnya ma laq? Ngar hawr-eu ngaq-euq nymrkhanq lawnmr-aq, Miqyaer-euq gar taef-aer mr-awr Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-eu ma laer aer-eu mae. Haeq teumirnae Yawrsuv-aq, ardanq bae-awr nae arsaq saq ngae keuvni laqkhaq caer-eu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf yaf-euq mae. Nawr lawr nae laqkhaq caer-awr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf mya laq? Tif, maqmr paq-aer ghae jeq taqmr. Nyiq, mr paq-aer ghae jeq mr-awq. Mr paq-aer ghae jeq mr khoer-aq, yaerdawq-anr laqkhaq caer-awr uqcif nanghanr maqaer dzardziv dziv-awq. Smr jeq tiqjeq, laqkhaq caer-awr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, arbawr-anr yadur-a laer aertaq. Lawrgawv gawv taw kataq-euq arbawr-anr yadur-a laer, Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 3 ngar gui ma de. Aqyawf-aq, lawrgawv gawv taw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Arnavni muiq-eu dawq nya arlawr. Guiqlanq huiq-awr laqkhaq caer-eu tsawrhaq aqjox-aer aqjeq laer maqmr paq-aer ghae jeq maqmr-a. Mr paq-aer ghae jeq mr-awr, arbawr lof-aer dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Arbawr lof-aer dur-a laer aertaq-euq khoer-aq, maeqhu paw par ir ngae, laqkhaq maqcaer-eu tsawrhaq, guiqlanq maqhuiq-eu tsawrhaq, tsawrcawv-aq, iqbaxzaq khaqpuiq-anr dur-a laer aertaq. Khaqpuiq-aq, arsiq mqpar siqle nya. Khaqpuiq-aq, jaqlaer heu paw baw nar khoer paw ga ir-a. Heu paw baw nar khoer paw ga, khoer paw baw nar heu paw ga ler maqzif-a. Aerkhawf arbawr-aq, lawrgawv gawv taw kataq-euq arbawr-aq, zifdan ni kataq-awr nae jav-eu mae. Yaerbof lafkhoer haw ngae tiqjawr, ircuf maqngeur nar lawrgawv aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq dawq-anr toeqmaeq-a. Yawshawr saflar-anr toeqmaeq-a. Miqyaer-euq tsawrhaq-anr toeqmaeq-a. Teumirnae aermawf-eu-aq, nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, aqgar yajawr nga laer yasiq nya. Miqyaer-euq dawq-eu dawqpae jawr, yawshawr saflar nawq-eu dawqpae bijawr, Miqyaer-euq anr gaq-eu tsawrhaq dawqpae jawr laer maeqnaeq. Khoerngae tiqjawr aqjeq aqjeq, jawrduq jawrzanr jawrtsaq nar, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-eu yamq-anr arsiq siqle-eu mae. Nawr Miqyaer-euq dawq dzardziv dziv maqmr paq-aer ghae jeq maqmr, jawrduq jawrzar tsaq gar jawr-eu khawfni, iqnan jawrlar-awr nae nyiq shawq nae taef-aer arsiq siqle-eu laer tov maqngeur-a. Tiqkhaeq lawnmr-aq sarjax yazif mae. Zifdan ni ghae-awr nae daeftsov taq-awr nae duqcir yaka ir-a. Khoerngae tiqjawr aqjeq laer aryamq tsaqlar ngae arsiq siqle-eu mae. Arsiq siqle-eu khoer arpaf khawf kov ir-eu maqbaw-a jeq. Arpaf kov ir-eu aernar ghawqmya ghaq arpaf kov ir-eu yawkawr-a le. Myavpyawq narmaer mae. Bawqba teu arpaf-anr ciqcaev taq. Bawqba mrnyoeq-eu, narkhawr mrnyoeq-eu, myavpyawq mrnyoeq-eu, ghawqshar shaq-aer ghae-eu, ardzaeq kawr ir-eu, arpaf paf kov kov ir-eu, zawr kawr-eu tsawrhaq jawr-a. Aerkhawfni laqkhaq caer-eu tsawrhaq guiqcor ni ghae-eu aryamq keuvle nga, jaqlaer baw ngae, maqmuiq-eu jeq keuvle ngae, arpaf kov ir-eu maqbaw-a jeq. Myavpyawq parlar mrzanr-awr nuima paer nuima cawv maqkawr-a. Teumirnae laqkhaq caer-eu tsawrhaq nar, arpaf maqkov ir ni nyoerjawf ni daefluf-eu mae. Smr jeq tiqjeq arbawr lof-aer dur-aer ngae tiqjawr, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq bawle zale-eu mae. Bawle zale-eu mae, muiqlar sanrlar-eu mae. Teumirnae nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, arbawr lof-aer dur mae laer aer ngae tiqjawr, jawrduq jawrzanr jawrzef-awq. Siqle-eu aryamq tsaq ngae siqle gar sarjax zif-awr nae dawq. Nawr tsawqtoeq tsawqdav ardzaeq-aer taqkawr. Mr-eu shar-eu jeq maqmuiqlar maqsanrlar-eu khoerkeuvni sarjax zif-awr nae Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awq, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer Miqyaer-euq gar mr-awq laer, khoernar laqkhaq caer-awr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a laer toeqmaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Laqkhaq caer-awr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox yaghae laf laer, tiq, maqmr paq-aer ghae jeq maqmr-a. Nyiq, mr paq-aer ghae jeq mr-eu mae. Smr, arbawr bawrmuiq bawrma lof-aer yadur-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yabeu gar peuq-eu mae. Aqjeq aqsurghaq aqjox-aer aqsurghaq-anr nae beugar-eu laer aernar, haeqnymr ngar jaceuq deuvma 1 deuvzaq 4 hawr-eu 5 guima heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrcawv-aq, khoerlof-aer maqghae-aer, jaqlaer nae yabi bawdzae ghae-eu khaqpuiq-anr dur-eu mae. Khoermirnae, tsawrcawv-aq, yarkhaq dar ngae maqyawf zif nya-aer, iqbaxzaq khawf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq uiqler duq-anr maqjawr nya. Guiqlanq huiq-awr laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq aqsurghaq-anr nae yabeugar-eu nga laer aernar, tsawrcawv-anr nae, iqbaxzaq-anr nae, tsawrcawv aernar, tsawrhaq-euq nuima saflar cawv gar aer-a. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf, Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq nuima saflar yawcawv-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu nar, Sanqpaq Yeqsur tiqjawr arcuiv cuiv-aer lavmuiq-awr, lavshawr-awr, lavpar-awr, lavzif-awr nae lavmuiq naeqlaf-eu mirnae, yawcawv-eu jeq byov-ir-awr nae yawcav jeq dovlar, muir-eu jeq cuiv-ir-awr nae muiq-eu jeq yamawr-eu mae. Teumirnae, nawr, nawq-euq nuima saflar muiqlar parlar muiqlar shawrlarni Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, tsawrcawv maqngeur-eu tsawrshawr pyeuflar-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Teumirnae tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Teumirnae laqkhaq caer-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu baqda mirnae, iqbaxzaq nar aqjeq nga aernar, ghawqmya ghaq Kalizaq ma laer aerkhawf, iqbaxzaq-anr nae maqbeu garni yawdaef daefluf-a siq. Hae, iqbax mr-euq mirnae iqbaxzaq yapyeuf-ir-eu maqngeur-a. Aqzaf zaf dzardzaq-eu mirnae aqzaf maqpyeuf-ir-eu lof-aer durni, nawr tsawrshawr pyeuflar-awr nae iqbax mr-euq baqda mirnae iqbaxzaq maqpyeuf-ir-a. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, nawr laqkhaq maqcaer ni pyeuf-ir-a de. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeufgar iqbax mr-euq nar, Miqyaer nawq-anr haw-eu khoer-aq maqbeugar lar, Miqyaer nawq-anr gaq-eu khoer-aq maqbeugar lar. Aerkhawf, nawr Miqyaer gaq-eu khoer beugar lar, nawr Miqyaer haw-eu khoer beugar lar-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, guiqlanq maqza, laqkhaq maqcaer, jawrsar maqdov ni pyeuflar nya. Aerkhawf, laqkhaq caer-awr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq beugar-eu mae laer aertaq, tsawrcawv-anr nae beugar-awr, iqbaxzaq-anr nae beugar-eu mae. Teumirnae nawr beugar peuq ma laq? Nawr beugar peuq ma laq? Aqcawq yakhawf dawr gar nawr maqdawr laer aer peuq ma laq? Aqcawq jirbaq dawr gar nawr maqdawr laer aer peuq ma laq? Aqcawq maqmuiq-eu jeq mr gar nawr maqmr laer aer peuq ma laq? Maqshawr-eu tsawrhaq ghanrcae nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni shawrjaevni daef peuq ma laq? Hae, teulof-aer daef peuq nar, beugar peuq nar, laqkhaq caer-awr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufmae laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf mae. Laqkhaq caer-awr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox pyeufnya la laer, tiq, maqmr paq-aer ghae jeq maqmr. Nyiq, mr paq-aer ghae jeq mr-awr. Smr, arbawr bawrmuiq bawrma lof-aer dur-awr, oeq, beugar peuq-eu mae. Arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq arsaq yawmuiq-aer saqni garma yawmuiq kanr can-eu mae. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 6-anr ngar gui ma de. Ya've Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr siqnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv-euq garma-aq, yacawv-ir taef-a. Hae, arsaq yawmuiq-aer saqni daefmawf mya laq nawq-anr? Nawq-eu daefzir arsaq yawmuiq paq-aer saqmawf mya laq? Nawr arsaq yawmuiq paq-aer saqmawf nar, ardanq yawmuiq paq-aer yabae-a de. Hae, ngar ardanq bae aryamq maqpar ngeur mya laer tiq ghaq-iq taq-aer, yawqghaq navluf ardanq bae par nya mae. Ardanq aqjox bae par nya la aernar, iqnan ngar Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma. Iqnan ngar Sanqpaq Yeqsur-anr dawqpae taq ma. Iqnan nae nar ngar Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae yawdaef daef ma laer aernar, hae khoer mae. Ardanq bae muiq-eu, ardanq bae par-eu, ardanq bae-eu yawmuiq khoerlof-aer bae nar, arsaq yawmuiq paq-aer saqler nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar, hae nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, garma-anr canlar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma laer aer-eu mae. Teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur jan nar garma-anr canlar mae. Sanqpaq Yeqsur garma-anr can nar, arsaq yawmuiq paq-aer saqler Miqyaer jawrgar yale keuv-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, nawr Yeqsur-euq garma-anr canluf ma laq? Nawr arsaq yawmuiq paq-aer saqler ma laq? Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq haeq heu mae. Jan-eu nar ardanq bae par-eu, jan-eu nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu, jan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a, shiqbuir lanma-anr maqya ir-a. Aerkhawf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Arsaq yawmuiq paq-aer yasaq-eu mae. Haeq heu mae, Miqyaer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr siqnya mae aer-eu-aq, cawba mae, hawpir naeq mae, ngaeqghae naeq mae laer aer-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf maqjan nar lawr, maqjan nar, tsawrcawv-euq garma yacawv-ir-eu mae laer aertaq-euq mae. Maqjan-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr maqya le-a. Yacawv-ir-eu mae laer aernar, shiqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Teumirnae, laqkhaq maqcaer-eu tsawrhaq, guiqlanq maqhuiq-eu tsawrhaq, doerdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, haeqba shiqbuir lanma-anr ya ir, arsaq yawmuiq paq-aer maqya saqni-eu yacawv-ir-eu gar aer mae. Aerkhawf, shir nar shiqbuir lanma ir-eu taef-aer maqngeur-eu, daef ngae nae laqkhaq maqcaer nuisar maqza ni shiqbuir lanma lafkhoer daefluf-eu lof-aer daef daef-aer ghawqmya ghaq shaqluf-eu, iqnan ardanq baepar-awq. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Teulof-aer ghae ngae mr ngae tiqjawr aqjeq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Teumirnae iqnan ghaq bif mawf nya yawnyir-or, nawr guiqlanq huiq-awr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a laq? Tif maqmr par ghae jeq taqmr. Tsawrcawv maeqbawq-anr taqcan. Iqbax garma-anr taqyawf. Aqjaf jaf-eu nuirduq-eu-anr taqnuir. Mrpaq-aer ghae-eu jeq mr-awq. Yaerdawq-anr laqkhaq caer-awr, yaerdawq-anr dzardziv dziv-awq. Uqcif nanghanr yaerdawq-anr dzardziv dziv-awq. Lawrgawv gawv taw kataq-eu arbawr lof-aer dur-awq. Aryamq tsaqlar ngae arsiq, arpaf maqkov-ir, kharmr kharshar jeq bawle zale-eu. Beugar peuq-awq. Tsawrcawv lof-aer taqdur, iqbaxzaq lof-aer taqdaef. Arsaq yawmuiq paq-aer saq. Yeqsur-euq garma-anr canlar-awr nae, heuzir daef ngae khawf, nuima zifdan ni daef-awr, aqkar karzir khawf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq pyeuf nar, guiqlanq huiq-awr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf nya mae. Yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf-ur.